Hello les amis, on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. فرحانة بزاف ندير لكم هاد لا فيديو هادي باسكو لا دو توت مانيير جو بونس راكم عرفتوها مع الوقت. مي فيديو بريفيري هما لي فيديو اللي كنهضر لكم فيهم الماكياج اكسيتيرا. اون فيت اليوم غادي نضربوا اون فيت اسبوعين بحجره واحده. او ميم طون غنديروا اون فيديو كي سرا ان توتو اون فاس ماكيي انصامبل اكسيتيرا. و ميم طون فيت غادي نوريكم شنو هما لي نوفوتي اللي كاينين سور لو مارشي، شنو هما لي باليت اللي خارجين طوندونس هاد الايامات اكسيتيرا. وهاد لي مارك كاملين غنوريكم سي دي مارك لي وخلا كاملين توت لي مارك اللي غادي نوريكم اليوم سي دي مارك اللي متوفرين هنايا في المغرب. لا بلوبار سي دي مارك دراغ ستور اللي elles sont pas chères اللي متناولين. on a du L'Oréal, du Bis, du PB Cosmétique, du Golden Rose, là pas de Golden Rose, du Makeup Revolution, du MAC, du Technique, du Bis ou ça fait. هادوما لي مارك اللي انا اليوم جو لي زي بري من لو ماغازان دو بوتي ولا لو ماغازان دو كوزميتيك ايرا اللي كاين هنايا فاس اللي درنا فيه لو ميتاب. Donc voilà, غادي ندير لكم en fait غادي نوريكم qu'est-ce que j'ai pris منهم. On va tester les produits parce que تقريبا كاملين je les ai pas testés, je ne les ai pas touchés, donc ça sera un vrai crash test. نشوفوا مع بعضياتنا comment on trouve les produits etc. J'espère la vidéo تعجبكم. إلا عجبتكم ما تنساوش تخليو لي لايك ديالكم ou en commentaire qui جاتكم la vidéo شنو هما les produits ولا les marques اللي تبغيوني نتيستي. Abonnez à la chaîne إلا مازال ما تابونيتوش ليها. J'espère la luminosité, j'espère la lumière تجي مزيانه ما تجيش trop jaune ولا trop blanche. إذا جو سي في دي فيديو سابقين كنت فريمون فاش كنصور هكا بالليل كتجي بيضه بزاف وما c'est pas très esthétique pour la vidéo. D'abord vraiment j'essaie de régler mes éclairages, le rafelou, etc. Je me dis je vais d'abord. Donc voilà, je suis initiale la vidéo. Donc غادي نجي نجمع شعري وشوف شنو لقيت. هاد البوندو هذا غادي يعرفوه فريمون الناس اللي كانوا كيتبعوني هنايا دوبوي لو ديبي دو ما شين باسكو هذا كنت شريتو في نيس وكنت ديما كنديرو اون فيت فاش كنت في نيس. دونك فوالا هو اللي غادي نجي ندير دابا. حتى فاش لقيته فرحت قلت وي نديرو في لي فيديو. دونك غادي نبداو بلا باز. الوغ لا باز انايا اختاريت من عند لو ماغازان ايرا جوج. اختاريت هادي ديال البيس. دو توت لي مانيير عرفتو راه عندي كلشي هنايا devant moi. حتى كاع لي نوفوتي غندير لكم ان كلوز اب دابا باش تشوفوا داكشي كيفاش محطوط. دونك جي ديزي من عند لو ماغازان خديت دو باز من عند بيس باسكو هاد لي باز هادو كنسمع بزاف الناس تيهضروا عليهم وصراحه جو كنت باغا نتيستيهم. ديكو خديت هادي الاولى سي لا جولد فليكس كي نورمالمون سونسي فاش كيكونوا هاد لي بتيت بارتيكول en or elle est donc censée donner de l'éclat, donner de la brillance etc. وخديت هادي لا hydratante وهادي je l'ai déjà testé une fois زوينه elle fait son taf. C'est une base hydratante lambda عاديه mais vraiment زوينه. Je ne connais pas les prix. De manière نخلي لكم les sites ديال les marques en barre d'infos. شوف فاس غنخلي لكم لو لين ديال لا باج انستغرام ديال ايرا اللي تقدروا تمشيو عندهم تشوفوا les produits parce que عندهم هما moins cher que ce qu'on peut trouver chez Virgin ولا في les sites. Donc هادي vu que je l'ai testé غادي نتيستي ensemble هادي لا with gold flakes ديال دو بومب ديال بحال هكا. La texture ديالها elle est hyper fraîche on dirait un gel en fait. ديما لا باز راني كنقولها لكم شحال من مره ما تكثروش منها. ديروا فريمون غير شويه ما ديروش بزاف وما ديروش شويه. ديروا القياس ديروا اون ا دو بومب على حسب لا تكستور ديال لا باز. هذه وقيلا تسيت جون مي ان بو ترو. اون باز كانت كتكون كافيه غادي نحاول نيطالي شويه هنايا فوالا. وكنبقاو نماسي حتى كنحسوا بها دخلات مزيان لابو ما يبقى اوكان ريزيدو من فوق الوجه ديالنا. غادي نشوفوا après comment elle va réagir avec le fond de teint mais pour l'instant il est bien. elle كتدخل دغيا. دابا لو فون تاع الوغ لو فون تاع اللي خديت من عندهم هو هذا لو اكور بارفي ديال لوريال اللي حتى هو عاوتاني سمعت عليه بزاف و j'avais envie de le tester. déjà testé هو اللي كنت دايره نهار لو ميتاب. je peux vous dire que c'est un excellent fond de teint déjà parce que il a vraiment tenu. هو اللي غادي ندير اليوم من فين هو من بيوتي بلاندر. الوغ ما غاديش نستعمل مون بيوتي بلاندر غنستعمل هذه تاع ريال تكنيكس كو جو اوسي بري من عند لا مارك. المهم كاع هادشي غنوريكم خديتو من عند ايرا. دونك غادي نجي ندير اون ا دو بومب نديرو دو بومب باسكو هذا اللي ليجي. هذا سي ان فون تان فريمون الا كتبغيو ان فون تان ما يكونش كاع ثقيل اللي يدير لكم غير تغطيه صغيره مي il est modulable en fait. il est très léger. il se fond à la peau aucun effet de matière. ما كنشوفوش كاع بلي عندنا en fait du fond de teint sur la peau زوين بزاف. ولكن دايره لو جورجي ديال لا Le seul truc que je peux lui reprocher à ce fond de teint هذا هو انه il marque en fait donc les strains كنحب بزاف سي نورمال. انا عرفتوني كنضحك بزاف ديكو كيتماركاو لي هنا كيتماركاو لي هنا دوك لي تري ديال دوك لي تري en fait d'expression. Donc c'est la seule chose que je peux vraiment lui reprocher au fond de teint. mais تقريبا كاع les fonds de teint ils me font ça donc مشكل je pense plus جاي من ما بو ماشي. شتيو انا درت اون سول بومب
جينيال تقريبا غطى كلشي. بقى هنايا شويه تاع لي سيكاتريس انا تيبان الي تري غلوي كيما كتشوفوا الي تري ناتورال. كنشوف راسي دابا في المرايه ما تيبان كاع بلي الفونتان ما كيبان كاع الفرق ما بين افون وقبيله زعما صراحه غير ما بو اون ميو و سي سكو جيم بوكو فهاد الفونتان. دونك غادي نزيد فريمون غير شويه هنايا في هاد البلاصه هادي باسكو جي با انفي يبقاو لي سيكاتريس يبانو. Il est vraiment beau. Ou vu que كطلبوا مني بزاف لي تانت غنبقى نتفكر هادي سي لا تانت روز فانيا vanille rose de RC ou la 2C de R2C. C'est la vanille rose vanille vanilla rose vanille. Voilà. Mais ça je n'ai pas هنايا parce que je l'ai remarqué, il ne s'oxyde pas du tout ou il tient bien, il tient extrêmement bien. هذا vraiment هو الفونتان اللي وقت غنولي ندير. وصراحه الفونتان اللي كندير ديما هو هذا ديال ميك اب ريفولوشن باسكو تيجيني ساهل فيه داك لابليكاتور اللي هذا غنولي نديرو باسكو فريمون زوين و كيعطي تري تري بيل ايفي سور لا بوز. انا الصراحه لوريال وراكم عارفين لوريال سي مارك كي با شير. دابا مانيش الاثمنه انا كنعلمكم هاد لا فيديو غادي فريمون طويله باسكو جي فريمون انفي دو فو دوني mon avis كشامل على لي برودوي باش ما تصيدوش ابري. الوغ ابري دابا عندنا لونتيسيرم. لونتيسيرم اللي خديت انا هو هذا لاكور بارفيم من لا ميم غام ديال لوريال. غنقول ان فيت فاش تيستي هاد لونتيسيرم كي درتو سور مي سيرم حرقني مشيت حيدتو ديريكت و بوفي الفوار في لا فيديو جيت ريدي ويز مي بور لو ميت اب. غير هو داك النهار جافي ان فيت انا ديال الالرجي ديال البولين داكور وكانوا مي زيو و مون كونتور دي زيو تري تري ايريتي. كان عندي حميران شويه وداكشي دونك جو بونس كو سيتي دو ا سا. دابا راه مشى من داكشي من عينيا دونك جو في تيستي عاوتاني دوزيام فوا الا حط ما نمشي نحيدو. فوالا غادي ندير غير شويه نتسنى en fait كيحرق لي في عينيا لداخل سي انكرويابل بالماء عليا مشى الاحساس. سي بيزار كوميم يدير لي هكاك. هادي لا هتلاقين وهتلاقين لا سي اسي بيزار كوميم نديرو استامبير. en fait كيدير لي احساس بحال درتو داك الدونتيفريس هنايا كيبدا يعينكم يحطكم اكزاكتومون باغي. non ما غاديش ندير كاع فوق ما بوبيير باسكو خفت. Mais honnêtement le rendu il est joli, il est très léger, très léger. Quand je vous dis léger c'est vraiment léger. Mais zouin, ça va zouin. Le rendu est le zouin. Et là pour moi il couvre assez parce que m'a dit les cernes. Je pense que pour des gens ils ont vraiment les cernes marquées à la slash qui couvre. Il est vraiment naturel. Mais honnêtement avec le fond de teint qui est un très beau grain de pose. Ma salle fond de teint, vous pouvez aller les yeux fermés zouin bzaf. Donc d'abord les yeux matifiez le tout et près de la même gamme en fait de L'Oréal. C'est la poudre accord parfait de chez L'Oréal toujours. Donc غادي نجي ناخذ عندهم une houppette ce qui est génial. كنبغي نستعمل لي houppette parce que j'aime bien le rendu. Donc غادي نجي ناخذ بلا houppette هكا لا بودر وغادي نجي نثبت بعدا لونتيسيرم هو الاول. انا ديما كنخاف من هاد لي بودر هكا كولوري باسكو دي فوا vu qu'elles sont colorées elles plâtrent le teint ou qu'il y a en fait le teint terne parce que ديروا une poudre translucide vu que كتكون شويه بيضاء كتعطي لمعان للبشره. هادي je trouve que ça m'éternit trop le visage. En plus ça l'a coloré, là surtout هنايا ولا plus foncé que هنايا, c'est un peu bizarre. Mais malheureusement ça ternit un peu le visage, vous trouvez pas? قولوا لي كيفاش جاتكم en fait le rendu. Il a vraiment كتبغيو داك l'effet de mat, داك l'effet haute couvrance, le teint il ne bouge pas. هادي راه غتجيكم واعره وزوينه مع لو فون تان. الا نتوما بحالي كتبغيو داكشي un peu glowy, بغا يبان ناتوريل, يبان الاضاءه في الوجه. Passez votre chemin, ma tardouche à quelques colorés, faut de plus une poudre libre, translucide, c'est beaucoup mieux. D'abord, Radine Dozo, le bronzer. Alors, le bronzer, on est soit de Dialmac, quand on fait bien les blush, mais honnêtement, on va dire comme, mais j'ai déjà du couleur de blush. Donc, Radine Dozo, je l'ai déjà utilisé, j'en ai pas mal, mais ça va m'arrêter, je suis mzienne. Il y a de tout derrière, je suis au bas ou shit. Donc, Radine Dozo, on a tout, ou goulolien, tu vois, qui veut dire qu'on a rendu dialogue en commentaire. Mais honnêtement tu m'as كتشوفوا il est très naturel, très subtil, كيعطي vraiment واحد الكونتورينغ زوين. هذا ديال ماك فالور سور honnêtement زوين. ما يمكن ندير شي شويه هنا وغادي نحط شويه هنا باش متبقاش تبان هنايا بيضا بزاف. دونك دابا لو بلوش. Alors pour le blush خديت هاد لا باليت هادي من لا مارك تكنيك. Alors technique je sais pas si vous connaissez, je pense que la majorité ديالكم déjà شافها. J'adore cette marque qui est normalement une Virgin, mais vous pouvez la retrouver chez le magasin Era, la Xufas, moins cher que Virgin.
Ou honnêtement, c'est la même chose que Makeup Revolution. Je sais pas si ça me le fait rire lié à Anna, mais comme si je trouve les palettes de la marque Hadi, on dirait vraiment Makeup Revolution. Les packaging et tout, ça ressemble hyper. On a vraiment pas ce Real Techniques que je ne quitte plus. Je le magasin parce qu'il est génial pour le blush. J'adore. J'aime beaucoup, ça donne la pêche. Donc d'abord, on va l'highlighter. Donc, dans la palette des techniques, on a des highlighters, mais honnêtement, je n'aime pas ouf. خديت aussi Makeup Revolution هذا le Goddess of Love. هذا الحليب وعطي واعر. Mais de chez Makeup Revolution toujours, j'ai pris la palette Sofix Highlights cette fois-ci parce qu'elle dit les yeux. Elle dit la 1 et la 2, je vais mettre la 3. Et honnêtement, elle est بزاف ديال الناس تيستعملوها قالوا زوينه etc. Donc on va la tester ensemble. بانوا ليا هذا وهذا plus soft وهادو plus هكا. دونك اش نديرو دابا شوفوا شنو غيعطيك. Je suis un peu déçue honnêtement. Absolument je suis déçue. C'est un bel highlighter. Maintenant غادي ندير لكم في الحنك الاخر ندير لكم الاخر le God of Love, le Goddess of Love. هذا شوفوا là je suis déçue. Là je suis déçue. Ah là je suis déçue. Ah, là. Je croyais que c'était la même qualité. En fait c'est les premiers highlighters Makeup Revolution que je teste. Je croyais qu'ils étaient tous بحال هذا. D'abord غادي ندوزو les yeux. Donc غادي نديرو les sourcils. وخديت en fait deux produits من PB Cosmetics. خديت un gel à sourcils هكا transparent من PB. وخديت هذا. C'est une pommade. Je pense à sourcils, كنت شفت واحد لا يوتيوبوز شعب بلادي elle en parlait je pense si je me trompe pas si c'est le même produit. المهم جات تيشبه ليه peut-être كتقول بلي زوين etc. donc voilà je vais tester مع عمري تيست وما عمري زرب دي برودوي بحال هكا. ça va être une première pour moi. Voilà c'est un gel. Tada, ça va être les sourcils. Alors ce que j'en pense honnêtement de ce produit là il est bien sauf que pour avoir des sourcils naturels passez votre chemin honnêtement. عييت من اسطومبي بالكوبيون عييت من ندير بحال هكا والو كيجيني بحال ما كيتدمجش مزيان. سي تري جولي سي تري جولي كوم روندو. غير انا جو تروف كو ما تيجيوش معايا هكا لي سورسيل غلاض وخلاص اونيتمون ما غلطتهمش سي جوست كومبلي لو فيد مي ما نعرف ما عجبنيش بزاف. دو توت لي مانيير فاش كنتراسي تبان ما كيعجبنيش دونك je pense مشكل مني. mais voilà donc d'abord غادي je vais les fixer. Le fixateur, mais honnêtement le produit qui est prêt je ne crache pas dessus. C'est mon goût personnel. Le produit est donc d'abord le fixateur d'abord d'abord ma partie préférée les yeux. Donc j'ai pris une seule palette honnêtement c'est la seule qui me donnait envie parce que soit indie soit c'est des couleurs que je porte pas trop qui ne m'intéressent pas trop donc voilà. Hadi la Revolution de la collection en fait Jewels qui se présente à Haka. Elle est magnifique. Est-ce que vous êtes d'accord avec moi? Elle est trop belle. Il y a les testés le Get Ready With Me mais j'ai fait un truc hyper naturel, pas du tout chargé etc. Le seul bémol que je peux ou la seule critique ou le seul point négatif de cette palette c'est qu'il n'y a que 3 teintes mat et qu'il n'y a aucune teinte de transition. On a un marron chaud foncé, on a un fuchsia et on a un pêche un peu orange qui n'est pas du tout une teinte de transition pour moi. Donc vraiment c'est ce qu'il me faut en fait la palette. Mais sinon c'est une palette qui est magnifique. Les iris de la finine vous allez le voir dans pas longtemps. Je vais prendre la couleur Hadi. C'est un fuchsia qui est mat. وغادي نجي نحطو هنايا في الكسات العين ديالي. ناخذ la couleur Desire qui est un marron très foncé légèrement irisé. donc غادي نجي ناخذو avec un pinceau بحال هكا crayon وغادي نجي نحطو في الكوان externe وفي الكوان interne. Pigmentation, où es-tu?
C'est la troisième fois que je rapplique. Continuons. Et honnêtement, cette pigmentation je suis un peu déçue maintenant. Alors d'abord غادي نخدموا la partie هذه والصراحه هاد لو بوتي روز هذا اللي هنايا il m'a attiré وعجبني. دونك هو اللي غادي ناخذو غنديرو ببيتيا. هاد قبيله قلت بلي لي فار ايريزي زوينين. هادشي اللي جاب لي الله داك النهار وفا دابا واش سي توجور لو كا. ونحطو هنايا الوسط en fait. دي بيغمونطاسيون ميك اب ريفولوسيون كديروا لينا اش هادشي شي زوين شي ما زوينش خصكو يكون زوين خصكو يكون بيغمونطي وغنعاود ناخذ داك لو روز هذا لا هذا لو مات وغادي ندمج به كلشي الفوق. هانتوما تشوفوا بهذه الطريقه هذه كندمج لو تو روز. دونك دابا غادي نجيو نديرو لو غاتي لانفيريور وغنديروه بان بيتي بانسو بحال هكا. هوب غناخذ لو مارون وغنديرو لتحت لو مارون مات. دونك دابا ندوزو لو ماسكارا. دونك انا خديت من عند لا لا بالي جوست افون ايلاينر. دونك خديت un eyeliner que je kiffe. Je l'ai déjà testé, ça sera pas craché d'avant. Il est génial. Ou قبل ما ندوزو l'eyeliner نعطيكم mon avis sur la palette. Alors, je trouve que esthétiquement parlant, les couleurs ou ce que Make Up Revolution nous propose face à la palette, l'harmonie des couleurs est très jolie. On a de très beaux irisés, on a des tons chauds comme des tons froids, des tons rosés comme des tons marronnés, chauds, orangés, etc. Sauf que malheureusement, il n'y a que des fards pailletés ou là que des fards satinés, même pas irisés mais satinés. On a 3 formats qui m'expliquent. On peut pas trop les utiliser comme fard de transition. Une palette à avoir, ça sera sûrement pas Hadi parce que Hadi m'a radis les comme le diamant. Mais si vous recherchez en fait une palette, il fait bzaf les irisés, plusieurs couleurs différentes, il a culture aussi débutante pour le maquillage. Mais qu'est-ce que je dis que je suis trop pigmentée ou dès que je suis là Hadi تصلح لكم. Les tons haka rosé, violet, un peu chaud, etc. Je pense que Hadi تصلح لكم. الثمن ديالها راه مناسب. Je pense داير واحد 189 dirhams truc du genre ou 179. وهم ça valse les alentours de le prix. Donc voilà Hadi, mais honnêtement mon avis est mitigé. Il y a des couleurs zouines vraiment très jolies qui ont une très belle pigmentation. بحال le rose اللي درنا. وعرفتي كاينين des couleurs اللي elles ne sont pas encore pigmentées. Je vais la retester هاد la palette هادي. Il a vraiment baigné فيها ماشي بلان كاع غادي نقولها لكم sur Instagram. Et de toutes les manières تبعوني في Instagram ديالي ها هو صافي جوست هنايا. ضروري surtout دابا في رمضان parce que je sais pas واش غادي نديرها ولا لا mais oui, j'espère que je vais m'y tenir. Mais après, dima des lives, on prend toujours Ramadan ensemble, ce sera génial. Tu peux aller sur Instagram. Donc d'abord eyeliner, on va dire hada. L'eyeliner il est trop joli. Ou moi, il a une pointe en fait qui est hyper fine. Et quand je me clique comme en fait, elle a comme dire soit un trait hyper fin, soit un trait vraiment relais, tout structuré, tout ce que vous voulez. Elle a vraiment je suis vraiment je suis plus en fait très hyper fin, naturel, etc. Et voilà, donc d'abord mascara. Alors j'ai reçu 2 mascaras, j'ai choisi. J'ai pris 2 mascaras, le MAC. Il a reçu ça pour mon avis. Le mascara sur la vidéo que je vais dire voilà. Alors et j'ai aussi pris le Paradise Ecstatic de chez L'Oréal. Alors on va le voir ensemble parce que je m'étais dit vraiment bzaf. Déjà la brosse ديالو كتبان ليا مزيانه. On va tester كتشبه شي شويه. كتدي شي شويه le better than sex. On va tester هادشي, on va voir. On a normalement le genre de brosse à utiliser parce qu'il n'implique pas de paquet, il se barre bien ici, etc. Tout ce que je disais, mais honnêtement il est très bien le mascara. Je vais mais si le better than sex le panoramique lash ديال Golden Rose, donc vraiment c'est le top du top. ما نهضروش عليهم, mais honnêtement هذا زوين, je peux l'emmener معايا زوين. Il ne fait pas de paquet, il sépare bien les cils, il les allonge. Oui, moi c'est la dernière étape, l'étape du rouge à lèvres ou en fait 10. Alors 5 couleurs.
خديت دابور هادو لي ليب بينت ديال لوريال مشات ليا دونك هادو اي خديت هادو ديال بيس سي لي فيلفيت ليبس لي فيلفيت مات ولا تروك جور فيلفيت ليبس ديال بيس دونك خديت هاد لي 3 كولور هادو pour tester. J'ai jamais testé هادو تاع بيس ديال لوريال جو كوني دونك نتيستيو هادو دونك نشوف اش من كولور غادي تجي trop marronné comme même un peu de couleur, un peu de peps نديرو هذا. Donc voilà, on va le tester. En plus c'est un prune, c'est un violet prune. Les violets prunes كيكونوا دي صعاب يتغيوسيساو. لامبو ديالهم بعدا زوين رقيق. La couleur زوينه. Mais elle ressemble pas à ça. Ah, que c'est plus foncé. Mais bon. On dirait le numéro 13 de Sephora. On dirait comme un swatch, je vois que c'est le dupe. Parce qu'il a fait le dupe, ce serait génial. Il est très précis, marqué au coude et au toile. Qui me dit comme le contour de volaire à la perfection. J'adore. D'abord, les swatchs chez eux, le numéro 13 de Sephora. Je vois que c'est la même chose. C'est le 6, ou le 13. Donc, on va les. Haka, un petit banouche, mais match. C'est la même chose. Même chose. Voilà, c'est pas quasiment la même couleur, honnêtement. Pour le Saraha. Alors, Tani, le numéro 13 de Sephora. Le Fokadi, alors, vous voulez comme c'est le Wicked Plum, le 26, la couleur 26, Wicked Plum de Bis. Good. La même chose. Le Dial Sephora, il est légèrement un tout petit peu marronné. Ou Delbis il est plus rosé, mais très la même chose. C'est là en fait je dois faumer attendre la même couleur que le numéro 13. Très beau, il est. Donc d'abord la dernière étape, fixateur. Le fixateur je suis en train de tester qui est ma toile de révolution. Honnêtement, je sais pas quoi vous dire. Le fini qui est زوين بحال اي فيكساتور j'ai envie de vous dire وزعما vraiment ما لاحظتش شي فرق كبير بينه ولا بين لو كولدر روز ولا بين لو ماك honnêtement كيجوني كاملين بحال الفرق غير في الريحه وفي التشتاشه كيفاش كتشتش مي نديرو هو دابا. La vidéo est terminée. J'espère que عجبتكم, j'espère que استفدتوا معايا, j'espère هاد تاع لي فيديو يكون فريمون تعجبكم كيما انا كيعجبني نديرو باسكو هونيتمون جو ميكلات ا الفير. ماما ديما كتقولي بدي شويه من المكياج ولا ودي يا ماما انا لا شين نهار ندور على لو ميك اب باسكو سي ما باسيون باسكو جيم لا بارطاجي مع الناس وغيكونوا الناس غير قلال اللي كيتفرجوا في لاشين ما عنديش المشكل المهم انا نلبس كي ميكلات وفوالا. دونك جيسبر تكون نتوما لا فيديو عجبتكم تكونوا دوزتوا في تسمينا معايا خليو لي على لايك ديالكم الا عجبتكم بيان سور قولوا لي en commentaire الا ديجا تيستيتو هاد البرودوي شنو هو الراي ديالكم فيهم واش عجبكم الحال حيت لقيت لكم ان جيب ديال النيميرو 13 ديال سيفورا كي انكرويابل وتابوناو لاشين الا اول مره تضيفوا على الفيديو ديالي باش كنقول لكم مرحبا بكم هنايا في لاشين تابوناو ضروري باسكو ان شاء الله هنايا ان شاء الله فات لو mois de Ramadan, faites le mois sacré, كنحط لكم une vidéo par jour. نهار ما تكونش une vidéo par jour عرفوا راه سوا طرات ليا شي حاجه الله يسر سوا ما عندي ان بروبليم دو كونيكسيون ولا دو جور. مي بون شاركوا القناه لايك كومنت نلقاو غدا ان شاء الله في نوفيل فيديو سور لا شين. ما تنساوش تتابعوني في انستغرام باش نديرو دي لايف. غرو بيزو باي.